Kohima District la bitor te thaka Chiephobozou Town Council pra tai khan council banai loa piche sobse puila social work kuri kena kam shuru kurise aji. Council pra Chiephobozou ke ekta model town banabole vision rakhi ase koi kena chairperson Khrelele Kerho pra koise. Tai khan ecological balance rakhi kena green planet ke bachabole bhabna rakhi ase. Council pra green environment nimite projects aro schemes khan bi propose kuribole mon thaka koise. Aji la social work te administration, departments alag alag khan aro schools khan bi etu cleanliness drive te part loise. Aji ami khan Chiephobozou Town Council notun pa karne ami khan bishi khushi para ami khan Chiephobozou Town aro head of department ami khan pura milai kene Chiephobozou Town safa kuribo karne ami khan safa kuri ase. Etu karne manu bi bishi ahi kene kam kurise. Etu karne bishi khushi janai di ase.